Жоғарғы соттың құрамы жаңарды. Астанада жоғарғы сот кеңесінің кезекті отырысында бірқатар судьялар мен сот алқаларының төрағалары қызметтерінен босады. Көпшілігі зейнеткен шығу себебімен өз еркінен жұмыстан кету туралы өтініш білдірген. Ал бірқатары басқа қызметтерге ауысты. Ал ақиқаттың жаршысы болар әділдік туын көтерер жаңа судьялар дауыс беру арқылы анықталды. Бас прокуратура, жоғарғы сот, заңгерлер кеңесі мен сот төрелігі академиясының өкілдері өз таңдауын жасады.